Сунтаарга оҕо дьоҕурун сайыннарар киин иһинэн үлэлиир Кэрэмэс оҕо театрын куруһуога сыл иһигэр олус элбэх ситиһиилэннэ. Онтон улаханнара Москваҕа тэриллибит «Позиция» бэстибээлгэ. Ол туһунан Сунтаардааҕы корреспондеммыт Тускулаана Горохова-Кабельянова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүҥ. Кэрэмэс театральный куруһуок төрүттэммитэ биир эрэ сыл буолла. Бу сыл иһигэр оҕолор ыралара туолан, Улуу Москва куоракка «Позиция» диэн бүтүн норуоттар иккаларына күөн күрэскэ кылаан кыайыылаах буолан ситиһии көтөллөнөн кэллилэр. Татьяна Ильинична алтыс сылын оҕону тыйаатырга умсугутан туран дьарыктыыр. Бастаан Илимнииргэ, онтон Хадаҥҥа, аны оҕо дьоҕурун сайыннара киин иһинэн Кэрэмэс куруһуогу үлэлэтэр. Биир сыл иһигэр ситиһиилэрэ туос мааскаҕа бастакы үрдэл, алыптаах мааска кылааннара, Синяя птица күрэскэ үһүс үрдэл уонна бу Москваҕа баран кылаан кыайыылаах буолан кэллилэр. Бу айар үлэҕэ режиссер Юрий О алыптаах мааска хамсааһынан улахан өҥөлөөх. Татьяна бу кыайбыт оонньоммотох оҕо саас испиктээгин бэйэтэ суруйбут уонна туруорбут. Оҕо эттэхпиттэн били театр наһаа иһиргиир этим. Онто билигин бу кэлин алтыс сылым буолла. Туохха бу оҕолору дьарыктаабытым. Онтукайбын наһаа бэйэм били эйгэбэр киирбит курдук сананан. Оттон үлэлииргэ гынарга олох үчүгэй. Били өбүлүүрүй даҕары бырааһынньык курдук тиглэрин курдук бу. Никита Сандал Иванов уонна Мичил Павлов бу дьарыкка илимнииртэн кэлэ-кэлэ дьарыгыраллар. Иккиэн хаҕалныаҕыттан сылдьаллар, тыйаатыр эйгэтин олус сөбүлүүллэр. Театрга сылдьан хаҕалаабытым алта сыл буоллугулаах. Той диэтэр үһүс класс хаҕалаабытым аан бастаан аһыллыаҕыттан. Ол мин мостовка буола сылдьыбытым, оҕо буола сылдьыбытым, Хүрүн герой буолажытым, куан кии буолажытым. Мичил Москва позиция күрэскэ бастыҥ эр киһи оруола үрдүк аатылбыт. Мен манна театрга үс сыл сылдьабын уонна үс театр постановканы тохтоотум. Аан бастаан Чурумчуку, иккис Туойхайа, онно бу сыл Оонньоотоҕо саас. Куруһуок оҕо тылын сайыннарыыга, саха тылын сүмэһинин оҕолорго иҥэриигэ олус туһалаах. Юлиана бу куруһуокка сылдьыбыта биир сыл буолбут. Күрэскэ бастыҥ иккис былааҥҥа дьахтар уола ааты ылбыт. Ньирэйбин олох кыайбаккабын мөҕүллэн да байар этим. Бу кыысынах бөтүн сүптөм тэрин кээстэ дии. Диэн хаһыытаан байара. Тыйаатыр оҕолорго дьиҥ олох уонна өй ууһун икки ардыгар күргэ кэриэтэ. Оннук ээ, Тускуана Горохова, Кабельян Ардемис Сергеев, Сунтаар улууһа.